Ntar RT soalnya bawa aja ntar. Apa? Iya, terus apa pakai ya? Ini suasana di pelabuhan ya, pelabuhan mau mancing. Ini lah. Empat orang udah. Jalan. Jalan dah. Nah ini mau ke Bang Wandi dulu. Yang juga Bang Jaki, biar udah. 10 gua tarik terus dah. Dua aja dah. 4 biji. Langsung. Oke, kita jalan nih. Tarik juga. Wah. Ini gue lagi naik perahu. Oh, nah. Ah, itu orang mau berangkat tuh itu. Nah, iyalah pakainya berangkat kak. Nah, ini. Ya. Santai ya? Nyantai. Oh. Pasang orangnya. Pakai wae. Ya. Pakai suai itu. Kemarin
tuh. Benang yang atuh. Agak. Nggak nyangkut. Wih, strike bos. Cuman tadi belum, kameranya belum hidup. Tuh, lumayan. Nah, kok luka begitu bang? Oke bos, strike perdana 4 jari. Oke, lumayan. Lanjut. Dua ya. Nah. 3 tuh. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu saya lagi, Anton Pokang Channel. Kali ini saya mancing di muara tawar. Empangnya Bang Wandi ya, Bang Wandi. Saya bersama pemancing garis keras nih. Oke, lanjut. Wih, strike, wih, strike bos. Wih, wih. Yup. Mantap. Wih. Oke bos, strawberry bos, strawberry. Oke bos, lumayan babonnya, strawberry. Oke, strawberry kerjalang. Yuk, lalang aja saya salahin dah. Wih, strike, wih, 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 bandeng, bandeng, bandeng. Wih, strike maning. Wih, ya, lumayan lah. Oke bos, strike maning nih, lumayan. Lanjut. Oke bos, strike bos. Wih, bandeng lagi. Biarin dah. Oke. Gue lama-lama nah. Wih, mantep coy. Wih, yeah. Hah? Biar mati dulu. Wih, oke. Lanjut. Bawa nih. Gak usah. Sama, gue juga kagak. Bandeng makan ya. Kirain tadi nila babon kencang banget tarikannya. Lah buat bikin konten.
Set langsung bang. Air bandengnya juga ada. Oh strike. Wih. Wih. Oke, strike bos. Strike, guys. Babon coy. Oke. Mantap lah. Bang. Garis keras sekarang nggak ada apa-apanya nih. Lembek. Udah nggak keras lagi garisnya. Oke bos. 4,5 jari. Babon lah, tergolong babon lah. Oke, lanjut dah. Tuh mantap dah bos. Wih, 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 lumayan. Oke bos, lumayan, yang penting strike. Woi, kena lagi. Set dah, lumayan. Set deh, gue bilang juga apa. Cukup lumur kita berdua mah. Oke bos, 3,5 jari. Mantap. Lanjut dah. Babon nggak tuh? Trek no, atau mancing garis keras no. Mancing garis keras. Gue bikin lagi videonya satu lagi. Oke bos, ini hasilnya bos. Tuh lumayan. Babon 4 jari, ada yang 4,5 jari. Lumayan lah. Oke, mantap.